ejinda jandiete dande nasoma obe baba getangera ngonje obe baba getangera ngonje obe baba getangera ngonje wa aba gusiba kamurumo igwete era ndiene yaino chitarikene 27 omutienyi noro yego kyanda no tugakarega ali akamuru ekirap kamanyekene ngana kyo Marine Lounge no tugakare no musani omanyekene nganere Vicky Young ensanako atakuwa ndani ya nyumba no tugakare no musani onde omanyekene nganere Fecta Kenya atakuwa ndani ya nyumba no tugakare no musani onde korofunga embarambamba nataka ni kuingize atakuwa ndani ya nyumba na boigo toeba omusani omanyekene nganele Kelechi atakuwa ndani ya nyumba yote mmekaribishwa tuakeshere mpaka mambi aye zabiri kumba